үшін Қазақ ұлттық аграрлық университетінің жастары біздің даусымыз біздің болашағымыз атты жастар флешмобына қош келдіңіздер. Біз елбасы үшін дауыс береміз. 26 сәуір күні біз барлығымыз бір ауыздан бір ұйымның бір университеттің студенттері атынан елбасыға дауыс береміз дегім келеді. Біздің даусымыз біздің болашағымыз. Қайырлы күн, құрметті жастар. Мен Асылтай Шанар, Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бірінші курс студенті. Менің даусым, менің өмірім. Сондықтан жастар, студенттер, әріптестер, баршаңызды бір болып, сайлауға дауыс беруге шақырамыз. Себебі біздің даусымыз, біздің болашағымыз. Біздің даусымыз, біздің болашағымыз. Елбасымен бірге жаңа жеңістерге. Елбасымен бірге жаңа жеңістерге. Нұрлы жол, Нұр Сұлтан, Қазақстан. Нұрлы жол, Нұр Сұлтан, Қазақстан. Жерімде кең өлке сар арқасы, берекедің алқасы, мереке ән алқасы.
жаса Қазақстан, жаса менің қазағым, артта қалмай.